Ia, o se fia tele le ia tia ue whaawau pe o whatalanoanga le ne mautou o le autu stala e whaailoa e foe ia tō whina ngalo e mata upu e langa i le vai aso ia ma le foi vai aso whaale malo wa lalo o wha vai o le malo Samoa a tala nolo i le malo o le tala no i le au fia i fo i malao le malo mal palmene alto e wi e a falu penga fa pitoa e vai tolu ai ia la le malo e ese le palmia marca peneta malau fengaluanga ese le ia fai pule o le palmene ese fo i ia li famsino o le famsinonga mato umata o le malo le ala fo la lea a faya ua le mana o le pulenga le fionga le pale mia ma la to capenata e felo e mautou e le faina o le ai maua le avanoa e tu te o mai ai ma tātou tal no ma se fianga fo ile ai ai matou e matou te whamtaltala atua i matou vai atu le fafo taunu unga manuia poni taunu unga fo i whale manuia oni whai unga e whatino e lea la le pulenga o le tātou malo lo fatino e le vanga fau fai o le fast ja o le matou la ngaluanga ja o matou ia manatu e fau ai le malo Samoeala i fau tuanga peteria peleteria ai le tau fiei matou fau tuanga i fai ile malo ile i palmia malan kapelet ja le na tio o leva no mato stonu ma fengo fa vai allo fatino ile malo mai le mato taimi telea ila o tu sama malo umol lang lo fa vai la metonu lo no winga e sipa lo le fenga malo mato i lo te unga wa fenga fa vai sa mato muli ai mata ta ai e fenga malo e tasial te unga ia manuia te ngata lo tele ele manuia ai na o fai pule o fatau te ia le malo o le malo mo tanga tauma e le ai se fai me fapito o le mato tala le ni tai au tatou tala noa e mata upu tau te tapai se matou malatu ja la foto le avlo
Sa whaingofie le tulanga le nā momoa. O te tau mātou watu. O a tauwhia e New Zealand le te leo. O mene i o Vaitama. Ma e eitu le lei o mea e whai New Zealand. Ona ua maua New Zealand. E le na al tātou atinu e tupoel me lea. E iei tangata ua Vaitama. Na vatu leo ainga. Ai meisa whanau. Ona whaongale e lātou. Le vai ngā tama. E whaongai tupe tamaiti. Ai le ona vai e tamaiti. Fai me whapito. Fai tama whapito e lātou lava whanau. Ai vatu whanau wa isi. Po whanau a uso ma tu whawhine. Wa vatu wale whai lei. Ai a vatu whaonga su e tupe a la tauia o ainga. O lisi me mtau ti ai vanga tama i whai. A vatu i a whanau tene ala ainga o to lua. E o mane o whai winga matanga. E le tane ale tina. E iei vanga tama nei ulele. E iei vanga tama na umane o avel whamasinonga. On ua ratu i a asesinga. Ai mawai mea. Tele i o winga leanga o tula i mai mene o vanga tama. Ai mesa la teine whana witi e vatu nei. Ai vatu ai ngol fine. Tele nau nau mo mea winga matanga ai whai ai. Ele te maloa. Ale foi lau whai te te ai New Zealand. E whai to i ngā whainga nā. Na wā wifo i a ase singa. Ai mawai mei o le tutupu. O le si vai ngā tama le si rungali. E owa le rua sa furu. E vai ngā tama. Ona ta pare le rungali i a tupe ta maiti. Whaonga. Ai ruane le ase singa. O laima mai ta maiti le anga lava lava. E leo avea fo i wha onga. O lai no fo i whai ala tu whiau. A lai turi le la tu wawhana wea onga le lei. Ia mai uai ina le le a onga e tuturi o e whai ngā luenga e whale whai ngā luenga. Ngā lulu e tangata e le lava le o ina. Ia, le tulanga na sa o tfo e a te au ma ta upu whapene o palemia. Ono o longole o le te maitai le salo i sini. E tilo i le tūlea i tighten up. To tilo i tato fo i a ingo vai ngā tama. E le leo ta pale le rungali i leo le alato vatu iai ia fo ia falau. Au si la vai ngā tama tau na mutua whae tete iai. Iai ia vai ngā tama mai palangi i lea i masotanga o mai
se so tai loia ya pesa tai masane yo loa so tai stanga cho no ave se teine pos ave e fai malatama ona ave lea ai murmuriane o fatau le ungali e tangata fo i fai ola to fale talitale fa va malo yesu e atu mai la wai oi o mawala la ngalu ngai Amerika la se tau fa sotai ala o mal fatau i kengi fa e fai to nga pisini si fa pena e mal tele a tene ave fale talitale ma fasiote ya le melale na mtotia ya ta waya mala ufatuanga i fai tete tato matua il melea o le fa vai tama fanau o sia vai na tama e fi mo siksengi ai am kwa fai tete ile tulanga le langa wa kele mta upu fa petu le mai e a fia yo tato tata mali potia tu ya ta el temi foi sa o pale mi ai ma o foi ai ia ni fatala longa mol pui pui ngati le tato o tato ai ya no fa sa mai nei e ni si de ta mo le ni ten na mo ina no fio mo sa go ta mo to e fa mamma fa ya ina o le vai ta mai no to o le melena ini fitau i mele o le whasa. Nal pau o le me tau na whai o le whatala noa. El tato malo, mal malo ni sila. Le vanga le a le o a fo o immigration. E tilo ia i vanga ia. Tapu fo ia tafo tilo ia i tato. I le vama fiti. Ai mai se mo me o fatalanga e fai e tai o malo. O le mele tupu ia fiti, o le mokua fa vale vale o le mele le fai. A watu tangata e kolu loi kula. E kolu loi kula o e ngofe whakari sau o ngā kokongi lole o lau o lo pemika. E mantola fiki. E kere ngai umir kai me lima o nga koe alwai leo le kupele kongi ai le pemita. O le mokua whawe le vale leo ngai me fai fiki. Mai tau o na tapa e tato official sota inga fiki of esen la komelea. Le afo e fai tato tangata. Ai mai se foi la o le tulanga le malanga mai e tulisi o mai samo. E o valor kolukula kongi lo le pemika. Alai lo le leia. O fiki le pe o kira. E lena ia vale le kai ma take off. Land take off. O fiki. Pe alua le aso e o fakali se vale. E kasi nga me o le si me vale le fengi fiki. Kako whaingalua ia e whaingalua le afo o le ofisa ko Kongo o le Pasifika. E whai pēmika. E whai pēmika ke se loko ngai whakakali lea. E kau ka o mai whakali ala whaingalua ngai o le foro. Ale whakakali te ilonga koe o mai fwoi pēmika whakam whaingalua. O le mele o levan kaunga kilo iai le official vai fafo ma official marangainga. E kalango me fiki an esel me vale le fai. A fai lo fai so fai fa penga ia fai fole a fiki pe so mai nei. O le mokwa fa vale le me fai el malo fiki o kako kaka. Ya, a wa nga fo el ko langa mai el kaolngai. E kau nga whakalangoa el malo. Ia o le whai whongkanga kai kai o malo.
o me ye ka unga on kalangoat a o fiange fon kanga le alu ka yo malo wa ka ngalo e a o fongo ngai makalango fa ka si me ya ale kulanga nga kualalo il ka ko fenga malo ta upule ole vai tama ho nei o aku nei sama e ole wa de mai ni mo fa fica ai o la ko le malo si o kura fongo e pui ai kura mai o mi me a fia ai sambo akula ma New Zealand o ke longa lava ko la fonga New Zealand o le fu i lava il malo si o ka ko la fonga per fai e ma wa ngai se ka pe ala me o le mawaku o fa malo si e se ka malo skenki ki o foi ale ai ngol fini ke le me fa penga kupu ala fai ma ka ko fa longo ye e fa ma singonga ye fai wa o le mele tu le mai no fio e fa ka mai ro ka lo ki vo le va ku ka ma ki o ni sila mo no manga no wia wa ni sila na le ka fe de su ma de me ele e se ma ku e de manga a ve na ka ma i o ni sila o kuranga na o fio o le pega kaunga o la sisi a wala kaunga fa marsia ia ma ku o le fa nisi a wala o ngi ka le ku ia ni alo mo fa nga o le ku o o kele o ka ko ka maku e ke fiu e fa ia ku e nga me e ia le vai fa ko akanga nga wa kupuru le fa le vlave kele ale vai le ma ka o pula le i fiki le fa pe a ko ro ku la o ko mi lo pe mi ka o fera wala mai e ko inga va penge ko la fonga fiki e le fa pe fo ya ka ko me o ko inga fo fiki ai pe o chiliaku o nga fio ka ko ka lo mai o nga le ka ko vale ai pe melala nga sa pe sa ka ule mai wa sa el ka ko vale felisa o ka ko ka o inisila Australia ya o mai lole vaenga le a vese ka ko vale le fa malo si lole o so fiki ya o kura la vele mele ya o le na fred ko sanga de di palmia o le a fau de wafu mo ko e lau nge ia ma fa ka fu se va a wa de fu vai o le ia o an yo manatu yo la mo le ngai ku se ku ka fe ai ku wa ko e lau i la lo pu de nga ni si es el manga y el sinangalo el palmia ele tulanga fo ele vai mai ko lau ale a lo ko ya la au di mangi ko pe fa wai le a fo le waf e a mavako ngi ko pe fa ka wai se va ale mea o ngofo mo ma fo fa ya ole e pisa ka ko e fangole o le wafu lele
le I mulwhangua. E kau whawhi kau I male wa aleanga wa pe au mai. O lea e pe moringa pe foi moringa po. Lea e lea ingi penatol foi lea malolosi e ka fiel flu. Ma fai ngai ka kamaku kua. Awa il falma e mo fua. A mo ka kamaku kua. Le la wo mai fa ka u fale ia o ngai le mo I fale mai le kele. O fuala au. Fe mai le ni kupe. Ke makwa ofo ne mea. Ma fai ngai la ka kamaku kua wa ka kamaku kua. La ila ko pension. Al fale mai la ya mai fuai la ko kala fuai. Ya fira ma. Ya al mela la ka mai ya nga. O ma ko kala ko so mai ya al penato. Malo si foi le mo. Ya wala o avel fal kala vai. Kaya ka mai fola au a fo molko ko mawalunga mai si. Ja, sale saula upiri. E ova il fase la ukala. Alo hingal makua ki ngai ngoka kuka. Ai leia se me al falima. E foi fa kwanga ngo fa ye con il palmen. Ele minskale ye ngi ale ye fa urunga fo im kangalwa. Elo lako la ve me ka vale. Le paka iluma. Ol fale mai ma se la kalaka mele e o akumo meo empilence mo ko ya me fai me la fa so mai nei ka ya ngi o so ko I kal fale mai alo ko con cavale la e paka solo il lumo me fa la ve il fio in a cavale ol fale mai vo il fa copia ku sa e se mai il kilinga o mai e vaku. Il falma. Alo inga. Ela ia mangi mea whaia. Enga o whakuanga e vaku ele ai ma se mea whaia. Le mele ko ke pisai fo ilongo inga vaku ia le a whai. Le se me whaia. A whaia lea. Longo inga le se kupe whaia. Ai o foi lá meio vai ni couper aí ele esse cavalo al pawal meu lo travel ole longo lo ufficiale le longo il traffic va salo me allora vinga ok quale fangalo ma quale longo vinga minska foi le ma sui minska ngale al con ia ele ma se merca si faia o mea nga ava vawa kua I il parlement ia fai pure fai le mea ma fai o la fai che ma kua ofo o le foi o kukaka ma kua o angi me o aspro o yo le penato se mo fora o pico sini nga kawa nga ye kanyo makanyo ya spolo ye e mo mia marlo si vole capire fu ele mo yo che le dopo l'almeno fai ngi nga fo nga fa o we pe ngi pura wa ya fo mal pura mal menska nga quale mangi me fai le si tu pe foi le fa long atu I la mona fa dia ni so da tu o le wa fai folanga ma I le fausio wafu magi lea eke o le a foi o le nga sulu aku ngi fa kupe su e mai se kupe ai le karia ele o kasi fa kupe uma
O whena le mea wana mai se de i de whawai me de pe a whai ur koe ngā me de o le ukako ki kilo. E rao e ngā. O whakalinga le me le o le ngase o le whai o wholwholanga ka whase. O le whai o wholwholanga ka whavalea. Wa oke he longa ka rofa ngai koe lau. Longa winga o le mele ngā leanga whasa i la auri le a vela ngā awalawa ngi whaalia maia ngi meo ngā launga i ala vai. O le ama kua whaasanga e whaavarea ngai koe lau. E se vai wo a disi pakele. Wa mako fast. Wa ngalo ia lako. Ora ke ia wa fast mai fuele fai malo mai akako. O sore. Wa ke ia wa fa valvale ako i maranga pakele. Ia nga folfolanga al kama fole le a failo a ia mamaka o ni fo ia fai ko longa kilo mai manguku. Mo le ai okay lo fo i per sau le. Ole a fai. Ala e ngofo ia sa fsiri mai le minskavo ile ka makai ka lua yang isita inga o sau la ngofo inga mo ma felo sini mai la se me ke fa ko inga le sa el ko la o fa ko ola fa guanga ele ka un casa malai vale le ki fai pele umi o fangali ai fai lungo le au kangu le au ai kul fa ko si un se kasi o moko o lo ingol vai nga kele lungo le au ai ku lungo le moko kaulaile e lo kule va akuai ole ma ala o fa kwanga le menga a fia malanga o le palmia po se minska ko e lau ile ka malanga le va ala ngai so wa le vasa ngai le ke saule le Samoa wis ya ngai le ko e la wa salpe ngai se kasi se kura ke le ai ngai lo le mele o le so a ko e ke alwa ya e fengo fiera ka rola ka makai le for la fa ya mai ngai le fa ya ale la wala ku le ali ma la lu fa ile la vo ile ya le wafum fa ka se va la fa pe faire fa ka se va le fa ngov le fa ko fa e avo ko se va la fa pe faire fa le waf o le ke le me ya le fa ya fa le mai le nga ela nga mai se o ke o fo pero le lo for ni ka malo o le ma kwa como ka fa valea sa e o foi la I fangua war kai me sa o malangai mago kalango sa ina se mangaku fa penga se la ko fas fangua o fele vole le makula per se lueka lisi ka mi fola nga manku ka mi nga le o fa maku fangu ol malo la ke ma ko po fallo niu e mo se la ko lua ka lisi nga e fa kaula au mai mon ka pungo foi okay o fai mai ele mo mia la cose ore bo ia le fangua nga fa kul ka ngale ya la pesfu e ka va pe bo fa kul ka ngale
o ki kari kongu la le mera ngā wau ke rora ke le whangua I momoa. E rea ira seango mai o ka e le ngaka I mi. E le mele sa o kalango ai. Pe o lako mga kunga o se whangua fo I le e kaua I ngō mai, ngō whai mo se luas fu whai kula e koe whende I New Zealand. Oe makua fo. O ka ngaka New Zealand. E lako e le lako avangoa. E ngā pawala le mea o Samoa. O I le kaungu unga. A malanga I New Zealand o ingei le whaikokoa. A malanga mai New Zealand o koe lau o Samoa le whaikokoa. Ngā se mea lai maloloi lea e mga wai. A o le lau o karangoa aku iai. Ai whai mai e rea e rau e mako se furuaka. Ai paula le mea. E me whai langa mai moku foi le kofu ale ngu a kwele ai. E kasi ale le kou lua eka. E whai e kou whale mō moku e kono. Ia, al ka milanga ele I whakawange ala kou whangua. Ele I umbia e whakaulola kou. Le mea le whangua le pe eka ele I savalalo. Na le lako eka I savalalo. Koe whakau ma whale ma whangua. Le asanga ngofu ai palangi. Sapure pipi. Mo ka pungi la pipi. Olo. Ai avangai la ko whangua ma whale I makokua. Ia le lang saulole la ko sui foi le mole malo sa mo sa ngo foi nga. O ke lo ko le siaso. Ora como mai ka ko la. La ngo foi nga, wo I fale. Au mai la ngo foi nga ngo le New Zealand. Lo nga la, wo makwa le aya ma se kaua ya I la ko. O le mele sa ma ko kala ngoi. Yang ka ke le fa tenga. Wa la we la ko wa fa ngua. E foi la nga ya wo ko la. E sa manga peresa ma onga I St. Joseph. Sai ko kongu la au kamo mo e foi le moringa fu el kausanga le ele fil se la o ko le sa mako holding ai le record kalonga a fa o so fu ala nga fucking fu ya nga pa I mai ale fu ya ka ale au sao male a vele ma teachers college o Masamo college kamale la fece a une ala se sango fo savalo of kachi nga pa I mai ale fu ya ka ele lo kere la e ka kalo sao nga o te ka fa la ku mako breaking on the record kasi la nga mele I lo kere kaka o le makua o sao al mele o le avol sa la wiaka malu sa la wiaka o la ku voila o koe ka mo e makua o nga St. Paul's ia o koe ka alo ai wingi il mako o la kapila e vai me e li lo e kaka langa e mo meo wa un kalo la kapi fa foki kalo kapi ni kama ila kapi e fa ni o kulanga langa le e kau fai me kala ngala kan kongo o la kusila le ia le akale ale awal mako kolisi langa sa o sa wingi nga al mako kalok ai al
kali ko nga ele seri o ma ngai ke le lo kala ngo e lo kai mi a mo ka ule en kofsi o whaonga inga i e whara au whaasai ia o le koe whanongo inga po whio o i ngā nempo o kelfongi ia i le Sross wa la ko ia nga fo inga whaonga le la ko laboratory test time o kelfongi ia koe whamalulu mai skama o le wanga o mai ia li poki la songa soinga vai li poki ya vai mo mele o le mafo faul malo e o mangi o le fakat e o fia vai aso al mele nga ngai e o kilkilo quelle ya ci si o mako e a foi ale salunga la lo e masi la copale mia mo ya fieme sa o ya wole lo pole al me ngala fai le papa ya le la uma o la ke la le faul fale mai yo al pa wa me ngala fai ngai me o si mama o le me vo ile cha nga ma ku lo wa le me e ton fa fo se lo winga la fai e ai umare e la ko amaka mai al pale mia le ai malu le ai ya la ko lo a fai fa ya so ala ko lo yo la fai le test ya la winga fa ya so nga ba ku la ko me se yo ba o ai le ko ai le la ko me ale ko la nga e wo vinga ngai eso ya al sini la o wala wo le ko mo ni ni la ya wa yo swinga le al menga le ke fa malo le o ko wala ko ngalwa o le foi sa falon po il interview ale foi sa avea malo yo sili ia markele foi o kula fongo sa fai nga kai mi a lo yo sili la nga foi kamali yo le ko ya le ngwai ia nga o kofia lo kai mi ia wa kawawa inga under control kere foi inga alwos foi inga mamaua ia tangata ma mai kalau falpui e wela sa inga ia foi Kyle le sa komsino le e kau nga ma mafal fa salanga fai e famsino e kau moria ia el komsinga ele mga kufa pe wa kali upu kele famsino nga saya komsinga o leo ya Kyle ya mako ka fiofi ia le afo ile faunga falo kele o le ese kongo samo kele ka kala u falpipu ale la wale le mai le ku ki o le ya lupe lunga la fonga ngala inga mako ko kapungia ya ka mai mala vale de I fangali la o inga kele nga wala mai ia me ya le ala o ko mo nga sa wa o le ke le me yo so mo I mala vale I fangali
ma ua vai ai ma le pulenga ua spread out kele le o ma le vale le koe fai i o so ia ngā oa ma le vale le kasi ale mea e awala mai ai whaingofie o ngā maka i ku ia whio inga ma le vale ai ma se foi ia a vale le kulanga la le ngā hoi le whainga malo i ngei o le makua le whakuika. Ngā mantala u whio kai ongo kakonguinga ia se whai unga ariri poki susuenga ia o wha o ngā inga o whala au whasa inga i kongo le parimenti. E wha wai i le asale masalo i ngi mea whapea. Okay. Langa au kia fo. Nga whamakala le mai ai fo le si fo leo o maka i ku le ka ngaka ngofo mai koe kola ko la nguku kaka ai sanga ya ka kere fai kwai ma kwai lo le la ko ia kai koe kola nguku i ko kongo le palme ai le o kaka la ma ko va le ai o ke fafka ke le ele awa ko ke no foi il est tout langa le ole mai tatuti tala noa e tau pue langa awai e foi ele me faia ona mato nofo o leo mai ale whamisinonga talia nei sei unga o le mato molianga o le whainga malo e le lea mana ia mo meo whaipule o le mauka e vea mauka i kai o komiti nei o le whono whawai kere ngau wha ngā se o kupe al tātou tunu e whono whawai a mai se a whono whawai la ia o tūlai mai nei e le o iai mako mai mkua maoa e al wha ngā se o le kai lima sfurua feis ko sfurua feis i le ngā mai whono whawai ai ku malo yang whai kalolo kua pupula kua makole kungu il mon mole ave makilkila o kopia il malo nga vakue ake e ai e ku malo ai fa kongo il pale mia mai feio nga lafo fakawai ma ga yekonga esel makanga o le mea mai se foi o le fai se mea unga esel e kalfengai ma kumanga le kungurungi o le fai un kalolo fa'u fale ai se fale o le malo o la e kongi il malo o auskalia e le e makwale kakawai o ngawhai se i ka lolo whapea. Ngā whale sāngu e whai koe ngā ka lolo whapea. E le vale au male kungu. Male au mai o kupe ia i ku malo. Kupe ale malo
e whaalu whapealo ia o kilo kaka. Whakarikongo i ka ngaka I mea o le mako ke singa winga. Ai le whikarikongo ka ngaka I mga ko le mako ke whaleanga malo. Le lawa Vikingo ia. O le mea sili o ngā maka ngā sori kulafongo. O le folo I ko kongo le palemeni. Le kufa le 10 milionga. Ia sa whaka le la whaipaloka. Ia ka kufa le. Vai aso le whainga paloka. Ia. Le la ua whainga paloka. Ai o le makua sori kulafongo le mele o le whakosinga. Kwa makaukia ngā mea. E makua le ai ma se avangoa sko inga le ngā. Le se avangoa. Ai whaipupula. Whaipupula. Ia ngei ka kingo mai kokongo le palemenge. Ele afo mingska ya ale. Kakau kingo le palemia. Kwa makau kia o nei sol kula fongo. Kau kingo mai ai le lea mga ia ele malo o famsingo. Male lako I unga wo mga fai. Isi foi whenga paloka. Ale kulanga mawa ele o kupu. Lea mga ia kulafongo o se whainga paloka. Kufa le 10 milionga. Makau mai ka iafe 5 se lau. Ka iafe se lau 5 sulu kalaka. Ia, ele fonfikalai masolo ia ngā long kofinga isfukala. Ale melea. A whai ko se furu le ainga. Hoko. Se furu kasi afe. Whakau el paloka. Kau kia. Ua makuam kau kia le ngei whako singa. Ai ape a whakari. A whai wa a kor kau sanga kalunga umai. Lala menga le koe whakari. Se uma se si 5 masinga. Onga whako a ia mamau ese man whainga paloka. E le ai ma se avangos ko inga le ngat. E alu e malo ai. Ale meo ke foi. Lai lo le leia e lauli. E le se mako sui. Sa kaulang whape o isil mea o kufar kupe. A koe kufar kupe. Inga ia mamao le malo. Ia le mamao. Ai sori pala I le kulafongo. O le amio kongo. Kulafongo e fas. E kapua ia whakosinga. Mea maua e le ufai. Ia lai no umai whamsinga. Ka haku newspaper. Fasala lau walo ia mai kongo le parliament. O le akufa le kupe soli e le kulafongo. O whainga paloka. O lea wai lole lei. Wai lole lei. O lea whainga pau. Pau ia sue rua le vai maunga. I le mea le. O se mea maua e. O lea le ahalo le vai maunga. Le koru paloka. Koru whainga paloka. Se me mawa el mele. Aisha, o le kulafongo. O le abeko. Awa le ofua e alai. I fai, unga sa o loko, kaunga o le akua e mosmosu inga le kaka. Ia, ai o le avangoa le nei. Whaali ai o mako mga kui me whapea.
kwa ko kia la so sila mai ala ko la so ko sila mai il ka lolo le fai me fa pea la so ko sila mai le kufa makilkila kufa fola ma o fai le la ko road show hawa fa sa le melare fa malo kwa ko mai ko kalango mai ya wala fai an ka fi mele kawanga fa le pe o malo ku malo ele ai maso walo ku fa ku pe me ale ngo fai mai am kama fa lo ku malo ngale pawala me fai o lo uma alo wo ai fa ya ka fakali ya se uma lo ka usanga ya wala va fo ima ku pe mo mai ko ngi fa ku ko fa ya lo o ke le alu ni ma ko ai i fa fo ke fa ma se la ko so so wala va ya lo ko kongi a mai le malo fai lo o ya ma fia lo ku malo mo mai a fai o mai le la ko fa mangyanga ya ka wa se fulu lo ngai fa nga palo o mai pel kal ko ngolo ku malo ya ka o ke fa kai lo ku malo wala fio ka pau o le kumalo e va pe fo kama pungefo klenga ya mali le ngoi mal fala kum sal fao fa pupunga le fa lupenga lo kumalo o ke fa kai le la ko fa ko ko nga pewa fa kai vo il mako va nga fa fai e le fa ko nga pewa le va ya ko umia le avo le kushimaka nga le observa wa kaungo malolo le anga wa kasi o fakolu o falu e ngo fai inga le vanga o ka wangalo le vanga le fali ma nga fai inga le sentipi o ka ya kupu como ko we fali ma pa o kupu al me ya nga e pule ale vanga fa fai so ska mi femel vanga fa fai o ke malolo ya ai o que sa pe ai e faila o kaukua i le fo i le a kofia la va pe o finangalo le ma ko vai nga fa fa ya ai vai me fa nga fa o le ai mo si o malos e kalango ai meia ai o mo me o kalanganga e va koi ma fa fonga ele li pale mia malanka penaka ele ya se me la ku ki fa yo ke le e a fo yo ke le lor ka unga le ngo feng fa vai nga ma ko sa wai feng fa vai lo le ya ka unga le mal ka unga le anga le ao ya se fa unga al malo ke lo malal ka unga le me pe a fai unga wa ya wa soli fa vai ole me ko ai wa ka ko ka mo mai fai unga ka ko ka nganga ya so ya mangi kele ya malolonga ko man ko voi ya o ko ka sanga ya
Whamongia mai whenga malo pe a whai o kouroko e whai se kakaro. Ia, so I fua mai a ko manguia kere ngai asu.